sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā cakkhuṃ pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. sabbadabbo. Vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano. Vandāmi dhammaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasañhito, yo diṭṭhasanto sugatānugotabbo, ghorampanāḷo ariyo sumedhaso. Vandāmi saṅghaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamettaṃ abhipūjaneyyaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhātaṃ. Puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pāpāvasittiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhimuttaro tathāgatavītito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sabbaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ, rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Idha parinibbutaṃpi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Idaṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhāyoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, sam pametaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅgante dvādaśi sākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciravā vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena dukkhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā āsarakkhattena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānanda ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya pātimokkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passassati dīghaṃ vā asassanto dīghaṃ asassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti rassaṃ vā asassanto rassaṃ asassāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedī asassissāmīti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedī passassissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ asassissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passassissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī asassissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī passassissāmīti sikkhati dukkhāpaṭisaṃvedī asassissāmīti sikkhati dukkhāpaṭisaṃvedī passassissāmīti sikkhati Jitaṃ saṅkhārappaṭittaṃ vedi aṭṭhadessameti te kacci jitasaṅkhārappaṭittaṃ vedi passasissāmīti vigatipassamphayaṃ jitasaṅkhāraṃ assasissāmīti vigatipassamphayaṃ jitasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittappaṭittaṃ vedi assasissāmīti te kacci cittappaṭittaṃ vedi passasissāmīti te kacci abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati dhammadahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati dhammadahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati mocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati aniccānupassī assasissāmīti sikkhati aniccānupassī passasissāmīti sikkhati virāgānupassī assasissāmīti sikkhati virāgānupassī passasissāmīti sikkhati nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkhā bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavidhāraguṇaṃ guṇanussaraṃ muniṃ bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatito savāhane kilesesu eko sabbe nikkhaṇīya āvuso suddhasaṇṭhāno pūjānañca saddhāraho sabbakālagate dhamme sabbe dhammassāyaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ tato vipassanādhividhāhi sīlādhicāraṇehi ca susamitehi sampanno dakkhaṇābhihi nāyako sammā supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vikassāpi lokassa yathā niravatesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako bhāgāya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññā dasa sabbadhammesu karuṇā sabbasantoso atthakānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇasiddhi kādayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari disā manogiddhāvasarūpakāyo acintayyo asādhāraṇadaṇḍe dhammakāye tathāvatati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phāsetvā kāmato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā ca averino imaṃ me kammakkhettaṃ hitattā hontu sukhitattā. Tato balañca dasesu cakkavāḷesu catuno samantā cakkavāḷesu saddamanussānaṃ pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvatatā bhiyyo katvā iti bhummā devā ariyā nariyā pi ca devā narā apayantaṃ dasā disā sucati mettānussatibhāvanā. Nasamphanītaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ ajjuppato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye jātivaṇṇasantānagandhehi āsayo kālakañjo tathā paṭikūlāni kāye me dunnāpānitaṃ visorasā paṭikammāpi guṇapacebhujaṃ kāyaṃ nisitaṃ akārohi asuci tattha kāye me guṇapetitaṃ khime khimeva kāyo yaṃ asuci nissamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ puthiviya asucisanthate niccaṃ yathā meghakatthālikā nānābhimiva kulāvato bhaddachandanikā viya gandhabbutto rogabhutto vaṇṇabhutto samudayo aseppiso cicicutto pabhinnaṃ guṇavūpamoti asubhānussatibhāvanā pavattati dhātuññāya sāyusantatiya khayaṃ parūpamāya sambhassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampattā yattha satthā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppattiya sahevedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattha maraṇatthāya okāsaṃ vatato viya essati issakaṃ anivajjataṃ tathāgataṃ samanussātaṃ jīvitaṃ udayāya atha suriyo viya dhāvati visuddhakupula ussāvāsarasatiparittayaṃ tathā kho vāriputassa sabbatthāpi avāriyo suññasaññā diṭṭhibhūti bhūti jinnathāvayaṃ gateti maraṇaṃ khippaṃ kātumatthidhakke katapañcapaññāṇañca vedayya bāhirajjhā cupaddavā marā moraṇamissāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi jotti apāyā atītā appattakkā vatā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayamāti ceva imaṃ vidhiṃ yo āsevati sattā mattā hīnā dhīrā dīpappoti sotthi vipulaṃ atha paripanto seṭṭha sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena ti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jikañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jikañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jikañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulī Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasayutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmidhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indā ca tā devā ca tā brahmā ca tā mahābrahmā ca tā isī ca tā mahāisī ca tā munī ca tā mahāmunī ca tā purisā ca tā mahāpurisā ca tā cakkavattī ca tā mahācakkavattī ca tā buddhā ca tā paccekabuddhā ca tā arahantā ca tā sabbasiddhivijjādharānaṃ ca tā sabbalokācariyānaṃ ca tā sabbalokādhipatiyānaṃ ca tā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Nāssa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ catuddakittitaṃ rasaṃ ambhīraṃ varaṇañceva sabbabhayādi vinassantu. Ekaddāvīti catupañcasatādigaṃ yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavi samijjhanti. Dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādiso, ñāṇadānaṃ varaṃ datvā tividhānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā. Tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, cakkavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca ādo maṅgalasuttake sammādiṭṭhe rāhulo vare dhammacakke parābhave devatāsamithi tattha appamāya anappakanā dhammābhisamayo cittā gaṇanāto asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ tathā paṭiṭṭhā yadi vā carato ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manujehi yasā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharasā mahāsāgare uṇhe suriyasantāpe sare odakaṅkhe yathā tato khagā ca kiccā ca kaṅkā kulānasenakaṃ pagāyanti divā rattimajjhe upanissītiya evañcitte sahaṃ tattha sahāyāti vippasito tena no kho upāyena yadi dukkhā pamuccaye citvā yena dhammaṭṭhaṃ aṭṭhahāsasaṃ asayaṃ sace datvā pamodesi ñātīnaṃ taṃ atikkāyaṃ anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyyaṃ ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhosmi viññuttaṃ abhijānāmi sañcicca ekapaññaṃ vihiṃsitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇāni tiṅkakaṃ janasayakakaṃ sokāya rāsehi mase sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivassīya kālaṃ nirañca puriso saccena abhivassatha evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ vassāpesi saccatejapālajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pasāsaccatejanā itthinā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī cittā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Arogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramakhaluṅgaṃ varaṃ yathāsum sudevanāmakaṃ nāḷāgiriṃ sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāra